Ka rite tāku ki a Ēparaima, ki tā te pūrehurehu, ka rite hoki ki te pirau tāku ki te whare o Hura. I te wā e kite ai a Ēparaima i tōna mate, a Hura hoki i tōna marūtanga, nā haere ana a Ēparaima ki Ahiria. Tuku tangata ana ia ki a Kīngi Iarepe, heoi e kore koutou e taea e ia te rongoā. E kore hoki e ora i a ia tō koutou marutanga, ka rite hoki tāku ki a Eparaima ki tā te raiona. Tāku ki te whare o Hura ka rite ki tā te kuao raiona, ka haere ai ahau ina ahau anō, a ka haere, ka maua atu e ahau, a kāhore he kaiwhakaora. Ka haere ahau ka hoki ki tōku wāhi, kia whakaae rā anō rātou ki tō rātou hē, kia rapua rā anō tōku mata e rātou. I a rātou e mate ana ka hā tonu tā rātou rapu i ahau. Haere mai tātou, ka hoki ki a Ihowa, nana hoki i hae, haea, mana tātou e rongoā. Nana e patu, mana anō tātou e takai. Kia roa ngā rā ka whakaorangia tātou e ia i te toru o ngā rā ka whakaarahia tātou e ia ka ora tātou ki tōna aroaro. Nā kia mōhio tātou, kia whai atu tātou kia mōhio ai ki a Ihowa ko tōna putanga tūturu tonu. Koia anō kei tō te ata, ko tōna taenga mai ki a tātou rite tonu ki tō te ua. Ka rite ki tō te, ki tō muri ua e makuku ai te whenua. Me pēhea koe e ahau e Eparaima, me pēhea koe ahau e Hura? Rite tonu hoki to koutou pai ki te kāpua o te ata, ki te tomairangi o te atatu e riro wawe atu ana. Nā reira, taku ahau i a rātou ki ngā poropiti, tūkitukia ana rātou e ahau ki ngā kupu a toku māngai, rite tonu anō au whakaritenga ki te putanga ake o te marama. Ko taku hoki i pai ai ko te tohu tangata, hāunga te patunga tāpu, ko te matau ki te Atua pai ake i ngā tahunga tinana. Otiia, kua pērā tā rātou i tā Arama. Kua whakataka e rātou te kawenata, kua tinihanga rātou ki ahau i reira. E pā, ā, Kireara, nō ngā kaimahi i te hē, poke tonu i te toto, rite tonu hoki ki tā ngā taua pāhua e whanga ana ki te tangata tā te rōpū o ngā tohunga kōhuru i te ara ki Hekeme. Āe rā, kua mahi rātou i te hē. He hanga whakawehe tāku i kitea ai ki te whare o Iharaira he puremu e kitea ana ki a Eparaima kua poke a Iharaira. Kua rite hoki he kotinga māu e hura ina whakahokia mai e ahau taku iwi i te whakarau. I ahau e mea ana ki te rongoa i a Iharaira ka kitea te hē o Eparaima te kino hoki o Hamaria. Nō te mea e mahi ana rātou i te teka e tomo ana hoki te tatahae ki roto e pahua ana Pahua ana te taua i waho, ā, kāhore ā rātou meatanga ake i roto i ō rātou ngākau. Kei te mahara tēnei ahau ki tō rātou kino katoa kua karapotia rātou ināianei e ā rātou mahi. Tēnei anō kei tōku aroaro ka meinga e rātou te kīngi kia koa ki tā rātou kino, ngā rangatira hoki ki ā rātou teka, he hunga pūremu katoa rātou. Ko tō rātou rite kei te ou mukua oti te tahu e te kaipokepoke. Ka mutu tana tutāki i te ahi i muri iho i te pokepokenga i te parāoa a kia rewanatia rā anō. I te rā o tō tātou Kīngi i mate ngā rangatira i a rātou anō nā te tahu a te waina ko tōna ringa maro tonu i roto i te hunga taunu. Anō e aumu ō rātou ngākau i a rātou e whakatātā ana, e whanga ana. Pau ake te pō i tā rātou kai pokepoke e moe ana. I te ata kā tonu taua aumu anō he mura ahi, werawera kā tō rātou me he aumu pau ake i a rātou ō rātou kaiwhakawā kua hinga kā tō rātou kingi. Kāhore tētahi o rātou e karanga ana ki ahau. Ko Eparaima kei te hanumi ia ki roto ki ngā iwi. E kēkē, Eparaima kīhai i hurihia. Kua pau tōna kaha i ngā tau tāngata, heoi kāhore ia e mōhio ina kua wero te hina i konei ko ona, ā, kāhore ia e mōhio, ko te whakapehapeha o Iharaira e whakaatu ana ki tōna aroaro, heoi kīhai rātou i hoki ki a Ihowa. ki tō rātou Atua, ahakoa ko tēnei katoa, kāhore rātou i rapu i a ia. E rite ana hoki a Eparaima ki te kukupa wairangi kāhore nei ōna ngākau. E karanga ana rātou ki Īhipa, e haere ana rātou ki Ahiria. Ka haere rātou, ka potaea e ahau tāku kupenga ki runga ki a rātou, ka riro rātou i ahau ki raro. Ka pērā i ngā manu o te rangi, ka whiua rātou e ahau, ka pērātia me tā ō rātou whakaminenga i rongo ai. Auē te mate mō rātou, kua rere atu nei hoki rātou i ahau, ko te ngaromanga mō rātou, mō tā rātou takahi i taku I hokona anō rātou e ahau, heoi kai te kōrero rātou i ngā kupu teka mōku. Kāhore hoki rātou i karanga ki ahau e mea ana ō rātou ngākau, engari e auē ana rātou i runga i ō rātou moenga. Huihui ana rātou he whakaaro ki te witi, ki te waina, ā, e whakakēkē ana rātou ki ahau. Ako noa ahau, whakakaha noa i ō rātou ringa, heoi kino tonu tō rātou whakaaro mōku, E hoki ana rātou ehara ia i te mea ki a ia i runga rawa. Ko tā rātou rite kei te kōpere tinihanga ka hinga ō rātou rangatira i te hoari he āritarita hoki nō tō rātou arero. He mea tēnei e kataina ai rātou ki te whenua Ihipa. Meinga te tetere ki tō māngai. Ka rite ia ki a Ekara. Inā whakaekea e ia te whare o Ihowa mō rātou i whakataka i taku kawenata, i, ka, i takahi i taku ture. Tērā rātou i karanga ki ahau e tōku Atua, e mōhio ana mātou a Iharaira ki a koe, kua kiri, Kiritia e Iharaira te mea pai ka whāia ia e te hoariri. Ko tā rātou whakarite kīngi ehara i te mea nāku, ko tā rātou whakarite rangatira ehara i te mea i mōhiotia e ahau, kua hanga e rātou tā rātou hiriwā, ko tā rātou koura hei whakapākōkō mā rātou he mea he hatepea ai rātou. Kua akiritia e ia tauku ao kou e Hamaria, kua mura toku riri ki a ratou, kia pehea ake te roa ka taea e ratou ki te harakore, na Iharaira nei hoki taua kua, na he mea hanga na te kaimahi, na ehara ia i te Atua, ai ra. Ka pakaru rikiriki te kua o Hamaria, na ko ta ratou i whakato ai ko te hau, ko ta ratou e kokoti ai ko te paroro, Kāhore ōna witi e tupu ana, e kore e kōpuku, e whai parāoa, ki te whai parāoa ka horomia e ngā tautangata. Kua horomia a Iharaira, kua rite rātou ināianei i roto i ngā tauiwi ki Okokihaima nā Kohia. Kua riro hoki rātou ki Ahiria anō he kai he mohoao, he moke, ko ia anake kua utua e Eparaima ētahi e whai ai pō, ai rā. Ahakoa utu noa rātou i roto i ngā iwi ka kohikohia anō rātou e ahau āianei, ā, ka tīmata rātou te iti haere i te pikaunga a te Kīngi o ngā rangatira. Kua maha nei ngā āta e Eparaima i mea hara, nā ka waiho ngā āta hei hara mōna. Ahakoa tuhituhia e ahau mana taku ture kia 10,000 ngā tikanga kai te kī a aua mea he mea rerekē. Nā ko ngā patunga tāpū e whakahere ki ahau e patu kikokiko ana rātou kāinga iho otiia kahore e manakohia ana e Ihowa ākuanei ia mahara ai ki to ratou he. Whiu ai i o ratou hara, ka hoki ratou ki Ihipa. Kua wareware hoki a Iharaira ki tona kaihanga, a kai te hanga temepara. Kua meinga e Hura kia maha nga pa taiepa, otiia ka tukua atu e ahau he ahi ki runga ki ona pa, a ka kainga e tera ona whare kingi. Kai koa koe, Iharaira, kai whakamanamana, kei pērā me ērā atu iwi. Kua whakarere ana hoki e koe tōu Atua kua pūremu, arohaina ana e koe te utu i ngā wahi katoa e pātua ai te witi. E kore rātou e whangaia e te pātunga witi, e te poka waina, ā, ka tinihanga tana waina hou. E kore rātou e noho ki te whenua Ihowa, engari, ka hoki a Eparaima ki a Ihipa, ā, ka kai. Rātou i te mea poke ki. Ahiria. E kore e ringihia e ratou he ringihanga waina ki a Ihowa, e kore ano aua mea e arongia e ia ko a ratou patunga tapu ka pera ki a ratou me te taro tangi tupapaku. Ka poki katoa te hunga e kai ana, ko ta ratou taro hoki he mea mo to ratou hiakai. E kore e tae ki roto ki te whare o Ihowa. Ka pēhea koutou i te rā o te huihui nui, ā, i te rā o ta Ihowa hākare? Nana, kua riro rātou kei ngaro, otiia ka kohikohia rātou e Ihipa, ka tanumia e Memepihi. Ko ā rātou mea ahuarei ka hiriwa, ka riro i te ongaonga, ka tupu te tātaramoa ki ō rātou tēneti. Kua tae mai ngā rā o te tirotiro, kua tae mai ngā rā whakautu, ka mōhio a Iharaira, he wairangi te poropiti, he haurangi te tangata i te wairua. He nui hoki nō tōu kino, he nui nō te mauāhara. E ka e tūtei a Eparaima i toku Atua ia, ko te poropiti e mahinga ia, nā te kaiahere manu i ona ra katoa e mauāhara i roto i te whare o tona Atua. Kua heke to ratou tupu, a aua noa iho ki raro, E rite ana ki ngā rā i kipea ka mahara ia ki to ratou he ka tirotirohia e ia o ratou hara. I toku tutakinga ki a Iharaira i rite ratou ki te karepe i te koraha, i toku kitenga i o koutou mātua i rite ratou ki te matamua o te piki i te mea katahi nei ka hua. Heoi, ka haere ana rātou ki a Paara Peoro, na wehe ana rātou i a rātou ki tā wāhanga whakamā. Mea ana kia whakarihariha rātou kia rite ki tā rātou i mate nui ai. Tēnā, ko Eparaima ka rere a manu atu tō rātou kororia kāhore he mea e whānau, kāhore he tamaiti i te kōpū, a kāhore he haputanga. Ahakoa whakatupu noa rātou i ā rātou tamariki, ka kore i ahau a kore iho he tangata e mahue. Inā, auē te mate mō rātou ua mahue rātou i ahau, ko Eparaima. Rite tonu ki toku kitenga i tae rā he mea whakato ki te wahi pai. Otiia, ka kawe ana tama e Eparaima ki waho ki te kaikōhuru. Hoatu ki a rātou e Ihowa, ko te aha e hoatu e koe ki a rātou, hoatu ki a rātou he kōpū whakatāhe, he ū maroke. Kei Kirikara tō rātou kino katoa, kino iho ahau ki a rātou ki reira. Ka he nei a rātou mahi, ka pai a rātou e ahau i roto i tōku whare, heoi ano ōku aroha ki a rātou, he hunga whakakēkē ō rātou rangatira katoa. Kua pātua e Eparaima, kua maroke to ratou pakiaka, kore ake o ratou hua, ai ra. Ahakoa whanau noa ratou ka mate ano i ahau te mea e mate nuitia ana te hua o to ratou kōpū. Ka paopao toku Atua ki a ratou mo ratou kihai rongoa ki a ia, a ka waiho ratou he kōpikopiko i roto i nga tauiwi.